Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar sut ni'n gweithio efo fectorau. Nawr, fector ydy rhywbeth sydd efo maint a chyfeiriad. Ac un ffordd o ysgrifennu fector ydy yn ei ffurf cydran. A dyma ni 3 enghraifft o fectorau yn ei ffurf cydran. Neu sgwennu nhw ar y papu sgwario fan hyn. Gadewch i ni alw'r fector A yn gyntaf, yn 2 i dot, a dio 4G. Wedyn ail fector B, 5 i dot, a ni ddweud tynnu 2G. A wedyn trydydd fector C yn negatif i dot, tynnu 2G. Na be di ystyr hein? Wel, yn gyntaf, mae'r i dot yn golygu, ar y greid fan hyn, 1 uned i'r cyfeiriad ar hyd yr echelin X positif, felly 1 i'r dde fan hyn. A mae'r G yn golygu 1 uned i fyny ar hyd yr echelin Y positif. Felly, mi fasa ni'n gallu plotio y fectorau yn fawr ar y grid sydd gennym fi. A fach yn gyntaf, mae hwnna'n golygu 2 ar hyd yr cyfeiriad i dot, 2 i'r dde, a wedyn 4 ar hyd y cyfeiriad y G, 4 i fyny. Felly 2 i'r dde a 4 i fyny, dwi'n cyrraedd y pwynt yma. A so ni'n gallu ychwanegu 7 yma fan hyn yn awr i gynrychioli y fector A fach. A so fo'n cychwyn o'r tarfbwynt yn fan hyn ac yn gorffan yn y pwynt yma, neu alw'r pwynt yma yn A fawr i gyd fynd efo'r A fach yn fan hyn. Yn yr un modd wedyn, oes B fach yn 5 i'r dde, a wedyn 2 lawr i gyrraedd y pwynt yma fan hyn. Eto, neu ddefnyddio 7 i gynrychioli taith y fector o'r tarfbwynt i'r pwynt yma. Wedyn ei alw'r pwynt yma'n B fawr. A wedyn y trydydd un sydd gennym fi, mae gennym fi negatif i dot, felly 1 i'r chwith. A wedyn negatif 2G, felly 2 lawr i gyrraedd y pwynt yma. Na i alw hwnna'n C fawr. A wedyn na i ychwanegu y 7 yma o'r tarfbwynt i'r pwynt yma hyn. Nawr, jyst un nodyn i gychwyn ar sut dwi wedi ysgrifennu'r fectorau yma. Dwi wedi tanlinellu'r A, a dwi wedi tanlinellu'r i dot a'r G. Mi newch chi weld ar unrhyw beth sydd wedi cael ei agraffu, enghraifft papur arholiad, mi fyddai unrhyw beth dwi wedi tanlinellu fan hyn yn ymddangos mewn print trwm ar y papur arholiad. Ond wrth gwrs, wrth ysgrifennu fan hyn, sgynnym fi ddim print trwm, bold type wrth ysgrifennu. Felly dyna pam dyn ni'n tanlinellu i dot ar G a dyn yr A, B, C fach ar y chwith yn fan hyn. Na, be wedyn ni'n neud wan hefo'r fectorau yno? Os yw'n sbio ar y fector A fach, sydd yn mynd o'r tarfbwynt i'r pwynt A fawr fan hyn, maint y fector fasa y pellter o'r tarfbwynt i'r pwynt A fan hyn. Dwi'n gallu cyfrifo maint y fector, dwi'n defnyddio y nodiant yr llinella vertical y fan hyn, neu modulus os liciwn ni, modulus y fector A fach fan hyn, fyddai, wel eto y pellter dwi angen o'r tarfbwynt i'r pwynt A, a theorem Pythagoras ydy hwn, oherwydd ydych chi'n gallu dychmygu gobeithio yn y triongl ongl sgwar yn byw fan hyn. A wedyn uchder y triongl ongl sgwar yma fyddai 4 uned, dyn ni'n gallu gweld hynna, o'r grid, a wedyn sail y triongl fysa 2 uned. Felly defnyddio theorem Pythagoras i weithio allan hyd yr hypotenuse yn fan hyn, os oedd o'n ailis radd, a wedyn dwi angen y 4 di sgwario, ac yna adio ymlaen y 2 di sgwario. Ac wrth gwrs mae'r 4 a'r 2 fan hyn yn dod o'r cydrannau yn y fector fan hyn. Datblygu hwn, os oedd 4 di sgwario yn 16, os oedd 2 di sgwario yn 4, 16 a 4 yn 20, ac yna symleiddio'r swrd yma nawr, mae 20 yn tabl 4, mae o'n 4 lluos efo 5, ac yna ailis radd 4 yn 2, a wedyn ailis radd 5 fydd yn gwneud dim byd hefo fo. Felly maint y fector yma, yr hyd o'r tarfbwynt i'r pwynt A, ydy 2 ailis radd 5 uned. Rhywbeth arall sy'n ni'n gallu gwneud fysa gweithio allan beth i cyfeiriad y fector. Os dwi'n mesur mewn perthynas ar echelin X positif yn fan hyn, so ni'n gallu efallai cyfrifo'r ongl theta fan hyn rhwng y fector A fach a'r echelin X positif. Ac eto, mi fyddai ychwanegu, yna i reid o fewn i fan hyn, llinell vertical, efo llinell doredig yn fan hyn. Mae'n ongl sgwar yn fan hyn. Ac i weithio allan yr ongl theta fan hyn, bach o trigonometric tygau fasa fo. Fysa'r ongl theta yma yn pwyntio at yr ochr cyferbyn.
os o'r ongl sgwar yn pwyntio at yr hypotenuse. Wedyn yr un sydd ar ôl, sy'n ni'n gallu defnyddio'r gair agos i labelu hwnna. A wedyn tan yr ongl theta ydy cyferbyn dros agos. Wedyn dwi'n defnyddio tan yn fan hyn, oherwydd dwi'n gwybod y cyferbyn ar agos. Y cyferbyn ydy 4 a'r agos ydy 2. Felly mae tan theta yn mynd i fod yn 4 dros 2. Os da i fyny fan hyn, mae 4 rhannu efo 2 yn 2. Felly theta hun fydd dad neu tan i pŵer negatif 1 o 2. Ac yn estyn y cyfrifiannau allan, teipio hwn allan, dad wneud tan o 2. Wedyn mae hwnna, dyn ni'n gallu gweld yn dod allan fel yna. I ddau le degol, mae son 63.43 gradd. Nawr nesaf, gadewch i ni ystyried be fasa'r ystyr fector uned. Nawr, dyn ni'n edrych eto ar y fector A yn fan hyn. Dyn ni wedi gweithio allan am maint y fector yma ydy 2 ail isradd 5 uned. Os estyn y cyfrifiannau allan, a pwysau est ydy fan hyn, maint y fector yma, mae'n gwmpas 4.5 uned. Nawr, fector uned ydy fector sy'n mynd i'r un cyfeiriad a fector benodol, ond sydd efo hyd 1 uned. Felly eto, mae hyd y fector A yn fan hyn, sef 4.5 yn y cyfeiriad yma. Y fector uned fasa'r fector sy'n mynd i'r cyfeiriad yma, ond sydd efo hyd 1 uned yn unig. Nawr, y nodiant ar gyfer fector uned ydy hwn yn fan hyn. Dyn ni'n defnyddio'r fector A bach yn fan hyn, a dyn ni'n rhoi to bach ar ei beno. Yn Saesneg, sy'n ni'n dweud a hat. Nawr, y fformiwla i ffeindio fector uned ydy cychwyn efo fector greiddiol A, a wedyn rhannu hefo maint y fector, modulus A. Nawr, yn yr achos yma, mae'n golygu bod ni'n cychwyn efo'r fector A, sydd yn 2 i dot, adio 4j, a bod ni'n rhannu drwy'r efo maint y fector, dwi'n newid weithio allan yn fan hyn, fel 2 ail isradd 5. A wedyn fe da i holli hwn i ffwrdd wedyn, so ni'n gallu canolbwyntio ar i dots, os efo'n 2 dros 2 ail isradd 5 i dots, a wedyn adio ymlaen yr darn j, so efo'n 4 dros 2 ail isradd 5 j. A wedyn, so ni'n gallu symuleidio hwn, rhesymol i'r enwadur, neu symud fyny fan hyn yn awr, mae a to bach yn fan hyn. Dyn os dwi'n defnyddio'r cyfrifiannell 2 dros 2 ail isradd 5, os ni'n gallu canslo'r 2 fan yna, os mae'n 1 dros ail isradd 5, wedyn rhesymol i'r enwadur, so mae'n dod allan fel ail isradd 5 dros 5. Dyna faint o i dot sydd gen i fi. A wedyn o ran y j, mae gen i fi 4 dros 2 ail isradd 5, o 4 dros 2 yn 2, felly 2 dros ail isradd 5, a so hwnna, ac eto os dwi'n defnyddio'r cyfrifiannell i resymol i'r enwadur fan hyn, so fo wedyn, os dwi'n adio ymlaen, so fo'n 2 ail isradd 5 dros 5, os yna'n wasgu fo dan yr 2 fan hyn, dyna faint o j os y gen i fi. Felly dyna fo'r fector uned, mae'n mynd i'r un cyfeiriad ac a fach, ond hyd y fector yna ydy 1 uned. A wedyn, o wybod wedyn fod yr hyd y fector yma'n 1 uned, os dwi eisiau mynd i'r cyfeiriad a fan hyn o'n, ond eisiau hyd gwahanol, dydyn ni fel eisiau hyd 6 uned, so ni'n jyst wedyn yn lliosi'r fector yma hefo 6, felly lliosi y 2 rif yn fan hyn hefo 6. A wedyn, mae hwnna'n arwain i deud y gwir at weithiau efo fectorau. Mae ffordd ych chi'n gweithio efo fectorau yn union fel sy'ch chi'n ddisgwyl deud y gwir. Felly, enghraifft yn fan hyn, os dwi eisiau gweithio allan 3 lliosi fo y fector A, so jyst yn golygu lliosi'r fector A yn fan hyn hefo yr rhif 3. Felly mae'n golygu 3 gwaith y fector A, sydd yn 2 i dot adio 4j, a wedyn jyst lliosi allan yr rhifa, 3, 2 yn 6 i dot, a wedyn 3, 4 yn 12j. A ydych chi'n gallu adio a tynnu fectorau hefyd yn yr un ffordd, felly enghraifft os o'n ei fyny fan hyn ac ystyried, dwi'n gwybod beth fysa dwbl A tynnu 3 gwaith B. O hynna, so hynna'n golygu o fi'n dwblu y fector A, so fi'n dwblu y 2 i dot ar 4j,
A fi'n tynnu ffwrdd tair gwaith y fector b. Dwi'n heb ddefnyddio hwn eto na ddo. Mae fan hyn. Y fector b di 5 i dot tynnu 2j. Ac eto jyst lluosi hein allan. 2 lluosi 2 yn 4 i dot. 2 lluosi 4 yn 8j. Ac yna negatif 3 lluosi 5 yn negatif 15 i dot. A negatif 3 lluosi negatif 2 yn positif 4j. A jyst casglu terma wedyn. Faint o i dot sydd yma? 4 tynnu 15 yn negatif 11 i dot. Ac o ran y j, mae 8 nad yw 4 yn 12j. O ran beth hwn yn ei olygu yn geometreg, sy'n golygu dilyn y fector a 2 waith. Felly yn cychwyn yn y tarfbwynt, dwi'n gallu dilyn o 1 waith yn fan hyn. Os yn ei ddilyn o eto, os yn fydd y papur yma lawr efallai, os yn dilyn o 1 waith, os yn dilyn eto, lle os yn gorffen i ffwrdd fan hyn, a wedyn tynnu ffwrdd tair gwaith b, dwi'n mynd yn erbyn b tair gwaith. Felly dyma fo b, fynd yn erbyn b, fysa'n golygu ffordd yna efallai. Felly eto, os na i symud y papur i lawr ychydig yn fan hyn, 2a, 1a, 2a, wedyn yn erbyn b tair gwaith, 1 waith, 2 waith, tair gwaith. Felly os ni'n gorffen i ffwrdd, yn rwan y top chwith yn fan hyn, a so hwnna'n cyd-fynd, efo beth dwi'n weld, yn fan hyn, sef symud i'r chwith 11 ac i fyny 12 wedyn. Nesaf, gadewch i ni ystyried be mae fectorau paralel yn ei olygu. Fectorau paralel, dyn ni'n deud fod a yn paralel i b, so ni'n gallu sgwennu hynna fel hynna. Nodiant 2 linell yn agos at ei gilydd yn paralel yn golygu fel dwi'n dweud paralel, mae a yn paralel i b, os yw a yn lluosrif b. A wedyn y lluosrif fel arfer dyn ni'n ddefnyddio ydy'r rhif alpha fan hyn. Felly os dwi'n gallu cychwyn efo fector b, lluosi fel yw rhif alpha, ac os dwi'n cael y fector a fan yna, dwi'n gwybod fod y ddau fector yna yn paralel. Wel, os dwi'n sbio ar beth sydd gyda fi yn y top fan hyn, ydy'r fectorau yma a b a c yn paralel i'w gilydd. Wel, os dwi'n sbio ar y llun, yn amlwg, dydy a b ddim yn paralel. Wel, sut ni'n gallu profi hynna hefo'r rhifa sydd gyda fi fan hyn? Os dwi'n canolbwyntio ar yr cydrannau j fan hyn, mae gen i fi 4, a mae gen i fi negatif 2. Wel, so ni angen lluosi 4 efo negatif hanner i gyrraedd y negatif 2. Ond os dwi'n lluosi y 2 fan hyn efo yr 1 negatif hanner, so ni'n cyrraedd negatif 1, ond 5 sydd yma, nid negatif 1. Felly dyna pam dydy'r ddau fector yma ddim yn paralel. Ond os dwi'n sbio ar y fectorau a c, mae hein yn paralel, oherwydd i fynd o 4 i negatif 2, so ni angen lluosi efo negatif hanner, mae 4 lluosi negatif hanner i negatif 2. Ac os dwi'n lluosi y 2 fan hyn efo negatif hanner, dwi'n cael negatif 1. Ond dyna sydd yma yn negatif 1 i dot, just negatif i dot. Felly mae a c yn paralel. A dyn ni'n gallu gweld hynny yn y llun dydan. Mae mynd o'r tarfbwynt i a, mynd i'r un cyfeiriad a mynd o'r tarfbwynt i c fan hyn. Nes liciwch chi, os chi'n meddwl amdano hwn fel un llinell sydd fan hyn, mae y pwynt a, y tarfbwynt a'r pwynt c, yn gorwedd ar hyd yr un llinell sydd. Dyna ni'n ffordd arall o feddwl amdan fectorau yn paralel. Felly, dyna ni edrych ar fectorau paralel. Syniad nesaf sydd gennym ni yn y theori dwi eisiau edrych arno fo, ydy sut dyn ni'n mynd o un pwynt i bwynt arall. Mae hynna'n cael ei ysgrifennu fel a, b. Wedyn mae 2 ffordd dyn ni'n ysgrifennu hyn. Weithiau dyn ni'n tanlinellu a, b i ddangos y fector i fynd o a i b. Neu weithiau mae'n cael ei sgwennu fel hyn, a, b efo saith ar ben yr a a'r b. Felly dyma ni'r fector sydd yn mynd o a i b. Nawr, gan fod gen i fi'r llun yn fan hyn yn nawr, dwi'n gallu gweld ffordd sydd yn mynd o a i b. Dyma fo'r pwynt a, dyma fo'r pwynt b. Ac os na jyst newid lliw i fan hyn, am ychydig lle na estyn glas allan yn fan yma, os dwi'n ychwanegu saith sydd yn mynd o a i b, dwi'n gallu gweld be ddol ar fector yna fod, dwi'n gallu cyfri, cychwyn yn a, so fo'n 3 i'r dde, 3 i dot,
A dyn fysa fo'n 1, 2, 3, 4, 5, 6 i lawr, felly negatif 6g, dyna fasa'r fector yn mynd o A i B. So felly gweld o o'r llun, a dyna ydy'r ffordd i gychwyn yn A a gorffen yn B. Ond sut sy'n ni'n gwneud o heb y llun tybed? Wel, mae yna fformiwla ar gyfer hyn i fynd o, i fynd o A i B. Y fformiwla dyn ni'n ddefnyddio ydy negatif A adio B. Newch chi weld o'n rhai gwarslyfrau, mae hwnna'n cael ei sgwennu fel B tynnu A, jyst i wneud yr sgwennu'n yn ychydig o fwy taclus. Ond dwi wastad yn sgwennu fo fel hyn, negatif A adio B. Rwy'n os yn mynd yn ôl at y llun, be dyn ni'n chwilio amdano ydy llwybr sydd yn cychwyn yn y pwynt A fawr ac yn gorffen yn y pwynt B fawr. Wel, un llwybr posib oes eto cychwyn yn A fawr, dilyn y fector A am yn ôl, so hwnna'n golygu negatif A, mae hwnna'n mynd i fynd nôl at y tarfbwynt, ac yna dilyn y fector B yn y cyfeiriad sydd yn cael ei ddangos fan hyn. Felly negatif A adio B ydy'r llwybr sydd yn mynd o A fawr i B fawr. Felly dyna dyn ni'n sgwennu fan hyn, negatif A adio B. Nawr yn yr achos yma, hefo A yn 2 i dot adio 4g, os o negatif A yn golygu negatif O a mewn cryfacha, mae hynna'n bwysig fan hyn, 2 i dot adio 4g, ac yna adio mlaen y fector B, eto dyn ni just fel ti'n gallu bod ar y top yn fan hyn, B, os o 5 i dot tynnu 2g, felly rhywun hwnna mewn cryfacha hefyd, 5 i dot tynnu 2g. Delio hefo'r negatif yn awr, so felly negatif o 2 yn negatif 2 i dot, a wedyn negatif o 4 yw negatif 4g, ac yna jyst adio hein ymlaen, adio 5, a wedyn adio negatif 2, jyst tynnu 2g, a wedyn jyst casglu terma fan hyn, o ran yr i dots, mae negatif 2 adio 5 yn 3, a wedyn o ran y g, mae negatif 4 tynnu 2 negatif 6. Felly 3 i dot tynnu 6g, mae hwnna'n cyd-fynd efo be nes i weld yn las fan hyn, 3 i dot tynnu 6g fel y llwybr sydd yn mynd o A i B. Nawr i gyd-fynd efo hwnna wedyn, mae gennym ni rhywbeth o'r enw hafaliad fector y llinell A B. Felly hafaliad fector A B. A mae hwn yn cael ei ysgrifennu fel hyn. Mae o'n A fach, adio rhyw parameter per, rhyw rif, a wedyn negatif A adio B. Nawr, be di ystyr hwn? Wel, be di ystyr hwn ydy unrhyw bwynt, mae'n medru unrhyw bwynt ydy fi, ar y llinell sy'n cysylltu A a B. Felly eto, os ei nôl at y llun yma yn y top, nawr yn barod, dwi wedi rhaid llinell las i fewn, i gynrychioli y fector A B. A wedyn, eto os na'i newid yn lliw rwan, ac os na'i ddefnyddio piws efallai, wedyn os dwi'n meddwl amdan, wel, y premesur mae dweud y gwir, a unrhyw bwynt rwan ar hyd y premesur, os na'i gyda fewn o'r llinell doredig y wenyn, efallai am biws. Felly, unrhyw bwynt ar y linell biws fan fan hyn yn nawr, mae hwn yn mynd i gario ymlaen am byth i lawr ac am yn ôl fan hyn. Y hafaliad fector A B, fe dwi wedi sgwennu lawr yn y gwylod fan hyn. Fel dwi'n neud ydy unrhyw bwynt ar y llinell biws fan hyn. A be dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n cychwyn yn y tarfbwynt fan hyn, dyn ni'n mynd i'r pwynt A fawr, felly dyn ni'n dilyn y fector A fach fan hyn. Ac yna, dyn ni'n mynd rhyw bellter ar hyd yr llinell yma sydd yn mynd o A i B. Felly dyna fo'r parameter P fan hyn, dyna fod yr rhyw bellter. A wedyn, hwn fan hyn yn negatif A adio B, wel dyn ni'n newid weithio hwn allan fan hyn yn dod. Dyna ydy'r ffordd i fynd o A i B. Felly, os ydy P yn dim, mae beth sy'n y cromach fan hyn yn diflannu, a cwbl sydd gennych chi ydy A fach. Felly, os ydy yr parameter P yn ddim, dyn ni yn y pwynt A fawr. Ar y llaw arall, os ydy P yn 1, mae hynny'n golygu fod ni yn y pwynt B fawr yn fan hyn. Ac eto, os dwi'n dangos y fformiwla ydych chi, mae P yn 1, so hwnna'n golygu sydd gennych fi A tynnu A sydd yn diflannu, a wedyn jyst 1 lluosi B sydd yn B i hun. Ac yna, ar gyfer gweddill y llinell biws yn fan hyn, unrhyw beth sydd rhwng A a B,
mae'r parametr P wedyn mynd i fod rhwng dim ag 1. So, os dim pwynt 5 er enghraifft, yn hanner ffordd rhwng A a B. Wedyn, unrhyw beth negatif wedyn, dwi'n mynd i ffwrdd i'r top y fan hyn, uwch ben, os liciwch chi A. Ac unrhyw beth sydd ar ôl 1.52 yn y blaen, dyn ni'n dod i'r gwaelod y fan hyn, a dyn ni'n ffeindio rhyw bwynt ar ôl B. Felly dyna fo ystyr yr hafaliad fector, unrhyw bwynt ar y llinell biws ma'n fan yma. Nawr yn yr achos yma, yn yr enghraifft sydd gennym fi, ar y papu sgwariau fan hyn, dyn ni'n gwybod fod A, mae o'n y cromwach fan yma, mae A'n 2 dot a diod 4G. Felly cychwyn o hwnna, 2 dot a diod 4G. Ac yna dwi'n adio ymlaen y parametr P, lluosi hefo negatif A adio B. Wel, o lwcus iddo fi fan hyn yn nawr, dwi'n newid weithio allan hwn i gyd, fan yma do. Mae negatif A adio B yn mynd i fod yn 3 i dot tynnu 6G. Felly dyma fo'r hafaliad fector. Wedyn, be fydda i'n neud wedyn ydy wneud bach o gasglu termau. O ran yr i dot, sydd gennym fi 2 i dot o fan hyn, ac ar ôl lluosi hwn allan, sydd gennym fi 3 p i dot. Felly o ran faint o i dot sydd gennym fi, eto 2 o fan hyn, 3 p yn fan yma. Felly 2 adio 3 p i dot ydy beth sydd gennym fi o ran yr i dot. O ran y G, sydd gennym fi wedyn 4G i gychwyn y fan hyn, ac yna ar ôl lluosi'r grom bach allan, sydd gennym fi negatif 6p. Dyna faint o G fos sydd gennym fi. Felly eto, mae'r hafaliad yma yn mynd i roed unrhyw bwynt ar y linell biws o gennym fi. So, mynd i roed chi nôl i top y fan hyn. Unrhyw bwynt ar y linell biws. Felly, enghraifft rwan, sy'n ni'n gallu defnyddio hwn i ffeindio enghraifft lle mae canolbwynt y llinell A, B. Nawr, y canolbwynt ydy ble mae'r parametr yn union hanner, dim pwynt 5. Felly, defnyddio hwn yn fan hyn yn nawr. So, ni'n gallu defnyddio 2 adio 3 gwaith yr hanner. Dyna faint o i dot sydd gennym fi. Ac yna, am newid hanner i fewn i hwn hefyd, 4 tynnu 6 gwaith hanner. Dyna faint o G sydd gennym fi. Felly, faint ydy'r dar yn cychwynnol o fan hyn? So, 3 rhannu fo 2, 1.5. Adio 2, so hwnna'n 3.5 i dot. A wedyn, fan hyn, mae 6 hanner yn 3, a wedyn 4 tynnu 3 yn 1. Felly, jyst adio 1G neu just G. Felly, dyna fo hanner ffordd rhwng A a B. Wedyn, os dwi'n gwirio hwnna hefo'r dair yma fan hyn, 3 a hanner y draws, 1 i fyny, felly 3 a hanner y draws, ac 1 i fyny, fydde goelio fod y pwynt yma union hanner ffordd rhwng A a B. Un peth arall fydde ddefnyddio yr hafaliad fector mae'n wneud ydy ffeindio pwyntiau sy'n cael ei diffinio fel cymhareb. So, enghraifft, gadewch i ni ffeindio lle mae'r pwynt gyda. Gan i ddweud bod mae'r pwynt C, gyfewyd yn ofalus yn fan hyn. Dwi wedi defnyddio C yn barod yn do yn y dair am yma. So, na i ddefnyddio D efallai. Mae'r pwynt D yn rhannu'r llinell A, B yn y gymhareb. Na ni ddeud 1 i 2. So, y cwestiwn sy'n ni'n gofyn ydy be di'r fector sy'n mynd i fi o'r tarthbwynt i'r pwynt D newydd yma. So, jyst i reid rhyw fath o gyd-destun nhw, eto mae gen i fi ddair am yn y top yn does. So, y pwynt D yn rhannu A, B yn y gymhareb 1 i 2. Felly, dyma fo y llinell sydd yn mynd o A i B. So, os dwi'n meddwl amdan y pwynt D, yn rhywle ar y llinell yma, yn rhannu yn y gymareb 1 i 2, wel efallai, so fo'n pwynt yma fan hyn efallai. So'r darn yma fan hyn yn 1 rhan o'r gymhareb, a dyn so hwn yn 2 rhan i'r gymhareb. Neu, os liciwch chi, y pwynt D ydy treian o'r ffordd ar hyd y llinell A, B. Wedyn mae'r gweddill yn mynd i fod yn 2 dreian. Felly eto, gymhareb ydy 1 i 2, mae'n ei golygu teithio treian a wedyn 2 dreian. Wel, be mae hynny'n olygu lawr fan hyn ydy, yn yr hafaliad fector sydd gen i fan hyn, dwi eisiau teithio treian o'r ffordd ar hyd y linell A, B, felly mae rhaid i'r parametr P fod yn dreian. Felly, i gael y fector sy'n mynd â fi o'r pwynt O, y tarfbwynt, i'r pwynt D,
Dwi'n defnyddio eto yr hafaliad fector, ond tro yma hefo'r parametr yn treian. Felly 2 adio 3 gwaith treian, dyna faint o i dot sy'n gyda fi. Ac yna adio ymlaen 4 tynnu 6 gwaith treian, dyna faint o j sy'n gyda fi. Mae gweithio hwn allan, mae 3 treian yn 1, wedyn 2 adio 1 yn 3, felly 3 i dot. A wedyn 6 rhan efo 3 yn 2, 4 tynnu y 2 a wedyn yn 2. Felly, o dy, os a 3 i dot adio 2 j. Felly 3 a draws, 2 i fyny. Ac eto, os dwi'n edrych ar y diagram, 3 a draws, 2 i fyny. Ia, wedyn goelio fod y pwynt dy yn fan yna. Nawr, just i orffen y fideo, just nodi fod yna ail ffordd o wneud y cwestiwn yma. Mae gennych chi yn y llyfryn Fformiwlau fformiwla ar gyfer gweithio allan lleoliad pwynt fel hyn. Lle na reid hwn dwi'n. Mae'n newid yn lliw efo hyn. Mae gennych chi just ychydig o le ar y dde efo hyn. Mae gennych chi y fformiwla yma, mu a adio lambda b dros lambda adio mu i ffeindio lleoliad y pwynt fel dwi wedi alw fo'n dy. Wel, be di ystyr hwn? Wel, ystyr hwn ydy pwynt sy'n rhannu y llinell a b yna yn y gymhareb. Nawr, dyn nhw'n lle all y le braidd yn hyn, ond y gymhareb ydy lambda i mu. So, os dwi'n cael gymhareb lambda i mu, mae hwn yn rhaid y lleoliad y pwynt sydd yn mynd o'r tarfbwynt i'r pwynt yna yn syth bin. Felly, yn yr achos yma, yn yr enghraifft dwi wedi ddefnyddio, mae'r rhif cyntaf lambda yn 1, wedyn mae'r ail rhif y mu yn mynd i fod yn 2. Felly, na ni jyst gwirio fod y fformiwla yma yn gweithio. So, mae'n golygu mu, sydd yn 2 lot o, a wedyn y fector a, dwi'n gwybod fod y fector a, eto jyst gwirio yn y top, mae'n yn 2 i dot, adio 4 j, 2 i dot, adio 4 j. Os na i wasgu fewn wedyn, dwi'n adio ymlaen lambda, sydd yn yr achos yma'n 1, a lliosi hwnna wedyn efo b, sydd yn 5 i dot tynnu 2 j. So na i wasgu fewn yn hyn, 5 i dot tynnu 2 j, just about, sy'n gallu ffitio fewn efo yna. A ddim mae'r cwbl lot wedyn yn cael ei rannu efo lambda adio mu, sydd yn yr achos yma'n 1 adio 2. Wel, datblygu hwn ychydig, os na i liosi allan y crymacha yna yn y rhifiadur yn gyntaf, 2 lliosi 2 yn 4 i dot, 2 lliosi 4 yn 6 j, a wedyn 1 lliosi 5 yn 5 i dot, ac 1 lliosi negatif 2 yn negatif 2 j. Wel, hwnna gyd yn mynd i gael ei rannu efo 1 adio 2 sydd yn 3. Casglu terma wedyn, o ran yr i dots, mae gen i 4 a 5 sydd yn 9 i dot. O ran y j, mae gen i 6 tynnu 2 sydd yn 4 j. A wedyn, cwbl dwi angen gwneud wedyn ydy rhannu'r ddau rhif yma efo 3. Mae 9 rhannu efo 3 yn 3 i dot. A wedyn mae gen ni... Wel, dwi'n gweld yn syth fan hyn o, mae gen i gamgymeriad. Dwi'n gwybod mae gen i gamgymeriad, yr wythnos o 4 rhannu efo 3, ddim yr 2 iddo fi fan hyn. So mynd yn ôl wan, cywiro lle dwi wedi cael y camgymeriad, be dwi wedi gwneud y le. O ie, ydych chi'n gallu weld o? Mae 2 lliosi 2 yn 4, a nes i ddweud bod 2 lliosi 4 yn 6 fan hyn. So, dwi wedi gwneud y camgymeriad clasurol o adio hynna. Gael fi gael trwsio fo rwan. Mae 2 lliosi 4 yn 8. A wedyn, o ran casglu'r term o ran y j, fysa 8 tynnu 2 yn 6. So, na i just trwsio hwn i fod yn 6 fan hyn. A wedyn, o ran y j, mae 6 rhan efo 3 yn 2. A dwi'n hapus yn awr, am bod fi yn cytuno efo be dwi wedi gael yn gynt. Gyda llaw, mae yna pecyn gwaith ar mathematic.com yn dangos o ble mae'r fformiwla yna'n dŵad o. Os gennych chi ddiddordeb gweld lle mae'r fformiwla yn dŵad o. Ond mae jyst yn dangos yn dydi fod dull amgen weithiau yn neis mwyn gallu gwirio, fod ni'n cael yr un yn ateb dwywaith, a wedyn o'n i'n gweld bod nhw ddim yn cytuno gyntaf, so mae rai bod gen i fi gamgymeriad yn rhywle yn doedd. A dyna ni gobeithio fod y fideo yna
yn crynhoi lot o'r theori sydd gennym ni o ran fectorau. So dyn ni'n sgwennu nhw yn ei ffurf cydran, ffeindio maint fector, neu ffeindio ongl fector mewn perthynas ar i'w echelin. Wedyn mae gennym ni'r fector uned, yn ein defnyddio to bach efo yna. Mae gennym ni fectorau paralel, os ydy un fector yn lluosrif o un arall. Mae gennym ni dull o fynd o un pwynt i pwynt arall. Mae gennym ni hafaliad fector wedyn sydd yn unrhyw bwynt ar y llinell benodol. A dyn ni'n gallu defnyddio hwnnw wedyn i ffeindio enghraifft canolbwynt neu pwynt sy'n cael ei diffinio nôl cymhareb. Wedyn nathon ni orffen y fideo drwy defnyddio'r fformiwla yma sy'n ymddangos yn y llyfryn Fformiwla. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.